Khai le a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni-in ah Pasian hong piak thuphate hangin ah ni khat khit ni khat cidam lungnuam takin ah kimu kik thei in ah Pasian kammal lungdamna Lai Siangthote a thakin ah holim khawm thei i hih manin i biak Pa Pasian tung le mimal kim khat ciat tungah lungdam kong ko masa nuam hi. Ute naute, tuni i zak ding lungdamna Lai Siangtho ahih leh Mate a lian 20, a neu 17 panin ah 28na ciang i simkhawm ding hi. Jerusalem lam zuanin Jesu a paitoh laitakin nungzui 12te a tuamin tonpih a, amaute kiangah, "En un, Jerusalem ah a paito i hi hi. Siampi makaite le Lai Siangtho siamte khut sungah mihing Tapa hong ki-ap ding a, amaute in amah a sih nadingin thu a khen ding uh hi. Tua ciangin amaute in amah zahko-in selpho ding uh a, thatin singlamteh tungah a khai nadingun Gentile mite khut sungah a ap ding uh a, a ni thum ni-in a thokik ding hi," ci-in a gen hi. Tua khit ciangin Zebedi tate nu a tate tawh a kibangin a kiangah va pai uh a, a mai-ah khukdinin maipha a ngen hi. Jesu in tua nupi kiangah, "Bang deih na hi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Na gam sungah hih ka tapate nih khat na taklamah, khat na veilamah a tut theih nadingun thu hong piaksak in," a ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Na nget uh na thei kei uh hi. Ka dawn ding hai note in dawn zo ding na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Ka dawn zo ding uh hi," a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Keima hai na dawn takpi ding uh hi. Ahi zongin ka taklam le ka veilamah tut theih nading thu pen kei kong piak theih hi lo hi. Ka Pa in a sehsa mite ading bek ahi hi," a ci hi. Nungzui a dang 10te in hih thu a zak uh ciangin tua unaute nih tungah a heh uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute sam a, Gentile gam a ukte in mipite tungah kiliansak uh a, uliante in a tung uh ah a kithuneihsakna thu na thei zo uh hi. Note lakah tua bang hi lo ding hi. Ahi zongin note lakah a lian a suak nuam peuhmah note nasem hi ding a, note lakah a masa nuam peuhmah note sila hi ding hi. Mihing Tapa in midangte ama na a semsak dingin hong pai hi lo a, midangte na a sepsak ding le mi tampi a hotkhiat nadingin ama nuntakna a pia dinga hong pai ahi hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni eite lungngaih dingin ah Topa Jesu in ah nungzuipi 12te tawh Jerusalem lam zuanin a paitoh laitak un ah Topa Jesu in nungzuipite kiangah bang gen hiam cih leh, "En un, eite Jerusalem lam zuanin a paito i hi ta hi. Tua ahih manin ah siampi makaite le Lai Siangtho siamte khut sungah mihing Tapa hong ki-ap ding a, amaute in amah a sih nadingin thu a khen ding uh hi. Tua khit ciangin amaute in amah zahko-in selpho ding uh a, satin singlamteh tungah a khai nadingun Gentile mite khut sungah a ap ding uh hi. A ni thum ni-in a thokik ding hi," ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuipi 12te tungah ama pianzia ding thu hong gen hi. Ute naute, Topa Jesu in ah eite zong i nuntakna, i nisim nuntakna ah eite khat ciat khat ciat mawhna hangin ah Topa Jesu Pasian Tapa mawh nei lo pa pen migilote khut sungah ki-ap in ah, tua migilote in ah zahko-in, selpho-in, a sih nadingin ah geel in ah, tua khit tak ciangin ah migilote in ah satgawp in ah, a satgawp khit tak ciangin ah singlamteh tungah a kikhai nadingun ah Gentile mite khut sungah a ap ding uh hi. ci-in ah Topa Jesu in ah gentheih haksatna a thuak ding, migilote in a bawlsiat ding teng, a gimthuak ding teng khempeuh Topa Jesu in ah nungzuipi 12te kiangah a gengen hangin ah nungzuipite in ah na tel zo mahmah lo uh hi. Ute naute, tuni-in ah eite zong Topa Jesu in eite khat ciat khat ciat tungah hong itna, hong lahna, eite adingin ah gimna thuakin singlamteh tungah kithat ding a, ni thum ni-in ah hong hingkik ding hi ci-in ah mimal kim khat ciat khat ciat tungah hong gen tak ciangin, eite zong Pasian hong itna a tel zo lo den, Pasian eite mawhna puakhia ding a, ni thum ni tak ciangin ah eite pen Topa Jesu hong gupkhiat ding thu, lungdamna thu taktak, Paska thupha taktak i san ding pen tuni Topa Jesu in ah mimal kim khat ciat khat ciat tungah hong gen in ah, ahi zongin ute naute, eite in ah tel zo mahmah lo i hihna thu tuni Topa Jesu in ah kician takin ah i theih ding hong phawksak hi. Tua ahih manin ute naute, Zebedi tate nu a tate tawh a kibangin a kiangah va pai uh a, Topa Jesu mai-ah khukdinin maipha a ngen hi ci-in ah hih Lai Siangtho munah hong ciaptehsak hi. Jesu in tua nupinu kiangah, "Bang deih na hiam?" ci-in ah a na dot tak ciangin, "Na gam sungah na tun tak ciangin, vantung gam na tun tak ciangin, hih ka tapate nih khat na taklamah, khat na veilamah a tut nadingun thu hong piaksak in," ci-in ah thu na ngen hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah, "Na nget ding uh na thei kei uh hi," na ci ngiap hi. "Ka dawn ding hai note in dawn zo ding na hi uh hiam?" ci-in ah Topa Jesu in ah khauhtakin ah tua nungzuite gel le a nu kiangah na na gen hi. Ahi zongin tua nungzuite in ah, "Ka dawn zo ding uh hi," ci-in ah na na dawng hi. Hih a dawn ding hai a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah a gennopna pen nungzuipite in ah na tel lo hi. Nungzuipite ngaihsutna ah sapik tui khawng dawn ding ahi tam maw ci-in ah na ngaihsun ahih manin, "Ka dawn zo mah ding uh hi," ci-in ah na na dawng uh hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah, "Keima hai na dawn takpi ding uh hi. Ahi zongin ka taklam le ka veilamah tut theihna thu pen kei kong piak theih hi lo-in ah, ka Pa in a sehsa mite ading bek ahi hi," na na ci hi. Ute naute, hih lai munah thuthuk takin ah tuni a tuam mahmah i phawk dingin ah Topa Jesu nung a zuihna hangun, "Ka dawn ding hai pen na dawn mah ding uh hi," ci-in ah Topa Jesu in ah James le Andrew te unau nungzuipite kiangah hih bangin ah na na gen hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu hangin ah nungzuipite in ah thahna thuakin ah kivuahin, kithatin, kimanin Topa Jesu hangin ah thahna hong thuak takpi uh hi. Tua ahih man ute naute, Topa hai i dawn leh eite zong Topa hangin ah si-in Topa thawhkikna sungah a thokik dingte hi hang cih tuni a thakin i phawk ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ute naute, hih Zebedi in ah a tate a taklamah khat a tut theih nading, a veilamah khat a tut theih nadingin ah a ngetna hangin hih nungzuipi 10te in ah a zak uh tak ciangin ah hih unau nihte tungah a heh uh hi cih tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Ahi zongin Jesu in amaute sam a, Gentile gam a ukte in mipite tungah kiliansak uh a, uliante in a tung uhah a kithuneihsakna thu na thei khin uh hi. Note lakah tua bang na hih ding uh hi lo hi. Ahi zongin note lakah a lian na suah nop uh leh note nasem hi ding a, note lakah a masa nuam peuhmah note sila hi ding hi, na na ci hi. Ute naute, Pasian mai-ah milian i hih nop leh, Pasian mai-ah mi masa i hih nop leh, Pasian hangin mihoih i hih nop leh, mite nasem i hih ding, mite sila i hih ding pen tunin Topa Jesu in ah eite khat ciat khat ciat hong hilh hi. Bang hang hiam cih leh mihing Tapa in zong midangte ama na a sepsak dingin hong pai hi lo a, midangte na a sepsak ding le mi tampite a honkhia dingin ama nuntakna a pia dinga hong pai ngiat ahi hi, na na ci hi. Ute naute, Topa Jesu na i sepna ah, Topa Jesu adingin i nuntakna ah, Topa Jesu mah bangin ah mite na a sepsak ding le mite tampi tak a honkhia dingin ah kei pen ka nuntakna ngiat a piakhia dingin hong pai ka hi hi, a ci mah bangin tuni-in ah a thak a thakin ah i phawk dingin ah Topa Jesu nungzui i hihna hangin, Khristian tapidaw i hihna hangin, eite in ah Topa Jesu mah bangin ah mite tungah na hoih na manpha a sem, Pasian thu tawh kisai-ah sila banga om a, kiniamkhiat takin ah Pasian maipha i zon leh ni khat ni tak ciangin ah eite pen milian hi ding, hong kitawisang ding, maipha a ngah dingte hi hang ci-in ah tuni Topa Jesu in ah hong theisak ahi hi. Ute naute, Zebedee in ah a tate nih Topa Jesu taklam le veilamah a tut nading a ngetsak mah bangin ah tuni-in eite zong maipha zongin ah Pasian maipha ngah dingin ah i nget laitakin tua i nget pen Topa Jesu in ah na nget ding uh na thei kei uh hi. Ka dawn ding hai dawn zo ding na hi uh hiam? Ci-in ah Topa Jesu in ah eite hong dong ahi hi. Ute naute, leitung i nuntakna sungah thu ngenngen napi Pasian deihna banga ngen lo, thu ngenngen napi Pasian deihna bangin ah i ngaihsutnate a kituah loh tak ciangin ah Pasian in hih bangin ah eite hong hopih ahi hi. Tua ahih manin ute naute, a tawpna ah eite in ah i phawk tawntung dingin ah Topa Jesu in ah mimal kim khat ciat khat ciat ama gimthuak ding, mihingte in bawlsia ding, selpho ding, tua ciangin ah sat ding, vua ding, tua khit tak ciangin singlamteh tungah that ding, a ni thum ni khit tak ciangin ah hong thokik ding, hong hingkik ding cih pen mimal kim khat ciat tungah hong hilh den ahihna i phawk ding leh, tuni-in ah Topa Jesu si le sa a dawn eite in ah tua hai a dawn mi khempeuh in ah Topa Jesu mah bangin ah gimna thuakin gentheih haksatna thuak ding hang a, ahi zongin ni khat ni tak ciangin ah Topa Jesu mah bangin ah vangliatna tawh thokik a, Pasian i tanu, Pasian i tapate i hih ding pen tuni-in ah i dawn hai in ah eite hong phawksak ahi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah mihing tapa in ah midangte ama na a sepsak dingin hong pai hi lo-in ah midangte na a sem ding le mi tampi tak a honkhia ding, mite adingin ah a nuntakna a pia dingin hong pai ahih mah bangin eite zong mite adingin ah nuntakna i hih nadingin mimal kim khat ciat khat ciat in ah i phawk ding le i theih ding tuni a thakin ah ka deih hi. A za a ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha namkim hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah hi.